Халкьдиз Исади ихьтин кьиса ахъайна: Са инсанди ципицӀ багъ кутуна. Ам вичиз кӀвалахиз кьунвай ципицӀбанрив вугана. Вич яргъал вахтаралди сиягьатдиз фена. Вахт атайла, ада ципицӀбанрин патав вичиз къвезвай майвайрин пай къахчуз вичин нуьквер ракъурна. Амма ципицӀбанри ам гатана ва затӀни гвачиз элкъуьрна рахкурна. Мад маса вач хъша ракъурна. Амма гьадазни бегьем гатунар кьуна, биябур авуна чукурна, затӀни гвачиз ам элкъуьрна кьулухъ рахкурна. Ахпа ада пуд лагьай вач хъша ракъурна. Гьамни абуру хер-кьацӀ авуна, элкъуьрна рахкурна. Инал ципицӀ багъдин иесиди лагьана: „За вуч авуртӀа хъсан я? За зи рикӀ алай хва ракъурда. Ам акурла, абуруз белки регъуь жен“. Амма ам акурла, ципицӀбанри чпи чпин арада веревирдер авуна: „Им варис я. Ша, ирс чал гьалтун патал чна ам рекьин“. Абуру ам ципицӀ багъдай акъудна, кьена гадарна. Гила ципицӀ багъдин иесиди абуруз вуч ийида? Ада атана а ципицӀбанар рекьида ва ципицӀ багъни масадбурун гъиле вугуда. И гафар ван хьайибуру лагьана: Аллагьди яргъазрай. Амма Исади абуруз килигна лагьана: УстӀарри кваз такьуна гадарай къванцикай хандакӀдин пипӀе твадай кьилин къван хьана лагьана кхьенвай гафарин метлеб вуч я? Гьар вуж а къванцел алукьайтӀа, адан чин гъил алатда. Нел а къван аватайтӀа, ам а къванци шутӀда. АлакьнайтӀа, чӀехи хахамрини тавратдарри Иса инал аламаз кьуна къазаматда твадай. И кьисани ада абурун аксина ахъайнавайдан гъавурда абур гьатнавай, амма абуруз халкьдихъай кичӀезвай.